Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv tuaj txog pem tom kuv tus me txiv qhov chaw ua hauj lwm ntawm tom no los, lawv tau hais tias nws tsis xis neej, nws mus ua hauj lwm tsis tau lawm no ces kuv tuaj saib nws thiab, tuaj seb nws ho mob li cas rau li cas thiab no na. Es kuv ho tuaj txog tom no lawm, ces kuv ho mus txog seb nws ho nyob li cas thiab. Nws tsis xis neej thiab nws los laus ntswg thiab, yog ib phaum khaub thuas na, ib phaum mob no ces mob mob nws ib ce thoob plaws li no na. Es kuv ho tuaj ntsib nws nyob rau tom nws qhov chaw ua hauj lwm. Ntawm no yog nws qhov chaw uas nyob rau hauv, qhov chaw nws pw nyob rau hauv no na. Es kuv ho yuav tuaj ntsib nws nyob rau tom no thiab, seb puas muaj nyiaj mus yuav tshuaj rau nws noj thiab no. Mob mob ces nyuaj nyuaj siab kawg li na es nws los nws ho los tsis tau thiab, tsis muaj nyiaj rau roj rau nws lub tsheb thiab no ces nws thiaj los laib tom tsev thiab. Ces kuv ho tuaj tom no thiab no na, es tuaj saib nws no na. Tiag kuv mus txog ntawm nws no muaj dab tsi los kuv mam ho muab rau rau peb sawv daws tau saib mus ntxiv os. Tus me txiv lawv nyob li no xwb os, lawv tej vaj tej tsev no. Tuaj txog kiag ntawm kuv tus me txiv lawv qhov chaw nyob ua hauj lwm ntawm no, nyob tau kho siab khuav kawg thiab. Tej me lauj kaub tej me chaw pw ces zoo li no xwb na. Tus me txiv tsis xis neej os. Koj tsis muaj lauj kaub tshauv dej los? Peb tsam dej qi mus noj puas zoo pw os. No tias mob no mas ua rau yus nyuaj siab tas. Tom tsev tuaj saib kiag tom ua hauj lwm, yog muaj tej lub txaj no los ho tsis muaj neeg pw los. Koj nco koj phob ntag los? Yog phob los? Ub, lub luaj thauj no koj pw puas tau? Kom kuv twb muab daim niag i rau koj twb tsis xav los. Dub tiag tiag li. Tuaj txog kiag ntawm no lawm lauj. Thov koj tsis xav los los tias los mus no ne yom. Nyob tod kub tiag tiag li. Tsis pom qab yuav ua cas hnub no Nplog yuav tuaj ntaus phais das thiab, lawv tuaj fais tag lawm. Koj puas nrog mus tsev? Niam yuav kom tus me txiv pam tsev thiab, yuav tsis xis neej ces pam tsev mus noj tshuaj tod rau thiab zoo cas. Wb los tsis muaj nyiaj li os lawv. Qhov no tsuas yog muab tham tham rau hauv no xwb nej cov saib los ho zam lub txim pub thiab na. Tus tsis muaj ces yeej tsis muaj li thiab os. Kuv zoo siab hais tias kom ob tug me nyuam xeem laib ntawd tag nrho ob leeg lawm, kuv zoo siab tshaj plaws li thiab na. Yus kuj tsis poob nyiaj qhov twg thiab. Tus aib laus nws kuj muab tau ib xees hais tias kom muab coj mus rau nais khu ua dej siab rau nais khu thiab, ces kuv twb ho muab mus rau thiab na. Muaj ib xees kij mus rau. Siab heev, kuv mus tos kuv tus me txiv los ces wb los rau nram niam no na. nyob leej hauv mus rhawv rhawv me ab ntxhais cov khaub hlab qhwv me ab no los rau kuv thiab es ob peb hnub npaj rau kuv los qhwv me ab thiab no na. Cov no tseem tshiab tshiab os cov no na. Thov nyob leej nkawd puas tau qhwv li thiab na. Tshiab zoo zoo nkauj xwb os. Cov no nyab tsis tau siv li no, tshiab xwb os. Es ua tsaug rau nyab leej thiab tub leej nkawd ob leeg na, nkawd muab nkawd tus me ntxhais cov khaub ncaws qhwv me ab los rau kuv thiab ces zoo siab tshaj plaws. Kuv yuav tau ib pob thiab tab sis mas tseem xav tias cas ntuj los los nag ces yuav tau rov qab mus yuav ib pob los ntxiv no, nyab leej ho muab tau ob peb daim no rau kuv ces zoo siab tshaj plaws na. Ua nyab thiab tub leej nkawd ob leeg tau ntau na, tau ntau qhwv me ab, cov no zoo kawg li os cov no na. Es ua tsaug rau nyab leej nkawd ob leeg tag nrho, nkawd tseem faib me ab li ntau qhwv me ab los rau kuv thiab, es zoo siab tshaj plaws li na. Kuv ho de tau ib qho zaub txhwb xeem thiab de tas tau ib qho hauv paus tauj dub rau mus na. Es yuav mus rau nqaij ntses noj no thiab os. Es hnov nyab ib nkawd hais tias tus niam hluas npem npim los yog tus ua tsi no no, nws hais kom kwv Ntxhoo nkawd ho xa ob peb lus ntses tuaj rau nyab ib peb thiaj tau noj thiab no ces nyab ib nkawd hais tias ntses tuaj txog lawm es kom mus tseev ntses no. Hnub no kuv mus tos kuv tus me txiv tom chaw ua hauj lwm los thiab, rau qhov tias nws tsis txiv neej ces kuv mus tos nws los ces nws ho los saib niam nyob rau nram kwv Kaus Loos nkawd tsev nram no na. Es kuv ho los de tau ib qho zaub txhwb xeem thiab da tau ib qho hauv paus tauj dub no es yuav nqa coj mus rau nqaij ntses no thiab no na. Tiag thiab mus txog li cas mas peb mam sib caum. Koj tias hais kuv yuav los no. Ib tsam no mas yog ntses tuaj txog, ntses mas ntau kawg kiag li os. Twb tsis paub tias hnub no lawv xa ntses tuaj thiab os. Ces nyab nkawd twb tseem tag qhov ntau li, tshuav ob peb tug nyob hauv qab phiab hauv no xwb. Nyab, koj tsis muaj diav kuam. Tes pub na. Cov no ces yuav muab qha, qha dhia. Muab qha ib dhia thiab, ho muab ib dhia. Cov no mas yog koj muab las ntev qab qab khaws cia mas koj coj los ua noj mas qab tshaj plaws li os. Kuv twb tsis tau yuav ne. Kuam cas na? No, cov nej txawj ua, kuv haj yam tsis xis li os. Noog, kuv kom koj nqa lub ntawd tuaj koj thiaj nqa los. Nqa tuaj ne. Muab koj, koj cia dej rau Npauj Nyiag, muaj ib lub rau Npauj Nyiag, ib lub kho Npauj Nyiag, Npauj Nyiag yuav tub lub os. Pab muab ne, cia dej hab, cia dej hab, nws haus dej, nws dej hab. Tsis muaj ua mov no nws noj. Yog no. Koj tsis yuav tsum rau kuv noj. Au, es kuv tsis tau khoom na has, thaum twg kuv khoom tsis muaj nyiaj. Hais noob puas tab noob tsis mus li. Nws los yuav ib lus cas ne. Ces ntshe hlau twb ke ke kuv. Hais li rho ntau rho ib qho me na. Mas tsis laib me, twb sawv daws koj o es, ib sib ceg tus koj mas. Ntej cov npau nyiag los hauv los has li. Nyab wb ho los ntxuav cov ntses no na, muab ntxuav kom yog cov niag dej ntshav no tawm kom tag mam li muab hla ntses, hla ntses khaws cia thiab no na. Qha las ho nyab ho. Koj las ntses las peb nus rau kom qab qab mas koj thiaj li, ntawd yog koj tsis las ces cov nqaij lwj lwj ces nqaij tsis zoo nkaum lawm. Las ntses ib pliag kom cov, phob yuav laib nco ntawm phob lub hnab ntawd. Cov tom no yog cov muab ntxuav tau lawm. Tos hauv nqaij no mos mos me. Tos hauv nqaij no mos mos. Twb nqaws koj ne. Nqaws no lawv tos hauv nqaij no kuv mos mos. Ob tug koj ntxim qab thiab yom. Pam paj, pam paj, hais cov tw liab no. Pam paj, cov tw liab yog tsi no. Cov nyab mus twb tsis paub ces lawv xa ntses tuaj twb cia nyab nkawd phais twb tag thiab. Thiab muaj 20 tawm tus. Cas nkawd ho paub cov neej nyob no. Wb pem coj tom no. Ua qhov ncauj nim dub tiag kuv muab thaij kiag lawv pom. Puas tau zoo nkauj kuv puas ces tsis zoo nkauj li. Ua zaj ua zov muab ua ntses nroog tag li. Ntses tsis zoo qha. Ntses tsis zoo qha tag li. Hnub noj tus kuv phais ua tau txaus lus. Cov saum toj no yog cov nyab ua. Koj tsis pom kuv tsis nrog nyab ua hauj lwm no. Tsaus ntuj mas nyaj mus mas. Mus ib hmo nkaus. Nyab ua tau yooj yim kuv ua tau nyuaj. Tseem ceeb tias wb ob rab riam ntse dhau na. Ces ntse ces ua tsis tau. Tshuav cov tom no thiab. Niam hlob tu tu koj tseem nqa mus kiag thiab. Koj tseem nqa mus cais. Me tub yau tseem qaib os. Twb yog nqa mus cais rau nrad na. Twb yog koj nqa mus cais los? Ua li cas? Tsis cia li koj. Khiav, muab hnab raj hauv no ne, ntim ne. Muab mas hnab raj rau koj, rau hauv koj. Muab hnab ntim as tub. Koj ua poob taug kev tas na. Cov no ces twb yog cov uas thaum muab las ntsev na, muab las ntsev kom khov khov li no thiaj li qab. Es ua no ces cov me ntses thiaj li khov khov na. Yog koj tsis las ntsev ces cov niag ntses po po ces nws tsis qab ntsev na, nws tsis qab ntsev ces cov niag ntses uas mus li mos luav nws tsis qab. Cov no yog cov nyab wb muab phais tau, ces kuv muab las ntsev tag no ces muab rau no ib pliag ces tub ej nkawd mam li los qha na. Los nrog nyab phov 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 phov, ua tau kiag cov no lawm thiab os. Tau no ces ib pliag ces ho yuav muab rau tawm qha kom nws qhuav vog ces tshav ntuj ces mam muab coj mus ziab thiaj li na. Ntim qab tshaj plaws li. Muab qha tau los mus mas ntshe yuav tau tib tug me uas daj rhuv uas ntxim qab li na. Ces kuv ho yuav coj nej los ntsib li no xwb, vam tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab na. Es nyob zoo nej sawv daws.